Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses tagabos. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Huha! Maray na aldaw sa tuya gabos na pagpaabot mining Enhorabuena sa lambang miyembro kan sosyedad asin kan familia, lalong-lalo na po itong sunag diretso na mag-antabay sa programang Tingog kan Banwaan. Anuman ang satong kasiributan, mahal na amang Diyos dapat perming enot sa gabos. Happy birthday sa mga nagbe-birthday ngunyan. Special mention tabi on a very special day, September 30, kumpleanyo kan samuyang presidente, Madam Brenda Bayona Locsin. Happy birthday tabi Ma'am Brenda, hali sa bilog na tropa, asin sa kuya man personalmente. All the best blessings of the Lord tabi. Salamat sa padagos na pag-spearhead sa samuya, pagtimon, pagdirihir, pag-alay mo kan sa imong kusog buhay asin iba pa, Madam Brenda, para sa ikakarahay po kan mga empleados DCGB asin kan mga paraantabay. Happy birthday, Madam Brenda Bayona Locsin. Sagkod na kitang alas 10:30, katuwang ang tropa. Kung na natabi si Attorney Bunaw, tanganing diretso na kita, bising-busy tabi iyan na sa tuyang mga pag-iriba dyan sa Comelec. Katuwang ta dyan si Chief Jimmy Ansamuyang Chief Reporter, pading Jomar Compadreng Al, si Joshua, si Karen, si Henry Mata sa Control Technical Man, Ansamuyang Chief Tech Ramir Tanay, sa Newsroom News Director Mar, kasabay si Angel, si Jen, asin si Mary Joy Jarezco. Yaon man tabi dyan siyempre sa Production Center, Madam Shia Leron, pati naman po sa samuyang social media platform, yan ang nagkakabara sa Nindong Bareta sa DCGB News Online, tarabang-tabang sinadyan, kasabay si Jimos Barrios. Siyempre igwaman kaming broadcast, sabay na nadadangog po sa DCGB AM, sa AM band, sa traditional radio, region-wide, and siyempre sa internet, worldwide, netwide, sa inman kamong parte po kang Pilipinas sa Sinkinaban, sa DCGB News Online, ang sabuyang kasabay dyan si Jerome Nico Martinez. Ako pan sa indong servidor sa radyon sa indong kairibanan, ang sa indong public information officer ng bayan. Check, 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan. Sige tabi, standby muna all units, yung news team dyan sa luwas, not unless na flash report dyan and of immediate concern. We shall make use of the time ta napaundrahan kita kan sa tuyang mabuoton. Mahiguson, very busy na naman ang ngunyan as ever. An sa tuyang provincial election supervisor ba or officer, ma'am? Supervisor, yeah. Provincial election supervisor kan Albay, Attorney Maria Aurea Bunaw in the house tabi sige, magdangog ta, dakol kitang mga pag-uro-restoryahan ngunyan, and dakol man ang developments niya to, both local and national, pati naman po international. Inutunta na po ang precious time ni Attorney Maria Aurea Bunaw kan Comelec Albay. Welcome to the show. It's an honor tabi, Attorney, sa programang Tingog kan Banwaan. Good morning. Good morning po. Good morning po sa gabos na nagdadagog kang programa kan DCGB. Kaso bago si Sir Henry, ngunyan si Sir Pio, pinakabigating kan DCGB. Sabi ko, under pain of contempt. You should always tell the truth. And no, nothing sabi but mo the sa truth. kuya kang Friday, I mean the pain of contempt, pag di ako nagdigding ko niya na Lunes alas 9 impunto. So quarter yaon na po ako. Kaya so sa mo yung Sergeant at Arms, tinaraman mi, dainan pag-aristaron, tayaw na digdi. Thank you so much. Thank you so much. Okay, fetsa 30, inutunta, ultimo diya mo niyang kan registrasyon.
Ngunyan po ang last day of registration. Medyo maano-ano pa ako, nag-explicar pa ako ang mga requirements duman sa Ayala Mall sa Legazpi. So, before 8, Iguana, may tao na ngunyan, nagdadakul pa. So, expected na po na kang nakaagi pong Biyernes, naglampas 300 po kami na registered, na nagpa-register. Ngunyan po ta last day, baka po madubli pa. Considering na dakulong po ang pasiriring ngunyan sa Ayala Mall. Sisay ang dapat magpasiring duman. Yan. So, mga baguhan, day pa po kamo nagboto, day kamo nagrehistro, kang SK and barangay election. Ma-18 po kamo, May 12, 2025. So, mga nagboto na, o day nagboto pero nagrehistro, day na po kamo makipila pa. Tabutanti na po kamo, no need na po na mag-register. Pag-register sa raruan lang. So, ma-transfer po. So, nasa ibang lugar ka mo, pero yaon na po ka mo digdi, halimbawa sa Legazpi, medyo maigpit kita sa residence requirements. So, kayo po ang-explicar tayo ni. Dahil dapat po, may ID ka mo na magpatunay na digdi na ka mo rehistrado. Kung dahil po ka mo ID, na ang ID panindo, kang yaon pa po ka mo sa ibang lugar, kayo po may kaiba ka mo na botante. Iyo po ang mapatunay sa inyo, may fill upan pong attestation form, pigsusumpaan niya, sampang kang election officer, na ika po talaga, midbid niya, na naka-star dyan sa barangay kung saan ka marehistro. So, dapat po, kaiba mo, anta masumpa man siya. So, bako lang ika masumpa sa marehistro ka, may kaiba ka man na butante, dapat butante na, bako so nagrehistro pa lang, taday pa man ang butante. I-approve pa po sa October 14, gabos na nagparehistro ngunyan, poon Agosto, September, and Agosto and September. July, August, and September sa October 14. So, klarado po so transfer. Dapat may valid ID ka mo. Next is correction. Nakulong po ang doon sa mo nagpapakorek. Tasarala sa mga entries tinda. So, dapat may birth certificate ka. Or may marriage certificate ka kung gusto mo na mag-update kang pangalan mo kung babae ka. Or change the status from single to married. So, dapat may photocopy or Xerox copy kang marriage certificate and birth certificate. So, pinaka-importante, ano itong gusto kong duunan? Reactivation. Valid ID lang. May nawala po kita sa listahan na 64,000. Nakula po iyan sa listahan ta. So, umaawot po na magparehistro, 2 beses ka na, dahil nakaboto, kag nakaaging barangay, nakaaging eleksyon, wara na po kamo sa listahan. Nakareceive po kamo kisura tali sa COMELEC. So, balik po kamo para magpa-reactivate. Okay. So, that's it. In a That's it. nutshell. Okay. Apat. Ay, may lima pa Go po. pa. Local from, dati OFW ka, nagboto ko po sa embassy. Ngunyan po, niyaon ka na dito sa Pilipinas o dito sa Albay, mapatransfer ka po from post to local. So, pwede po an. So, may fill upan po ka mo nahali sa OFOB. Para Okay. liuna po sa listahan mo naman sa embassy, di ka na po maboto. Opo. So inutunta Madam Attorney Ariano, so pigduunan mo na importante, so mapa-reactivate. Reactivation. Okay. Taigwa ba ganing daing man nakaboto sobra tulong eleksyon ang nakalihis, ano? So itong importante, pero ito 64,000 more or less sa Legazpi. Yes. Okay. 6,400. Dahil po, sa Bilog na Albay na po. Bilog na Albay. Yes po. 6,400. Yes Okay, po. 6,400. So tanganing makabuelta sinda sa pagpartisipar sa pag-eleksyon, the right to suffrage, kaipuhan ini magpasiriring na ngunyan sa mga COMELEC offices. Yes tanganing po. ma-reactivate sila. Yes po. Anong kaipuhan na darahon? Valid ID lang po. Mas anong klaseng Yes valid? po. Okay. Now, ikadua, so may pigya kung may pinag-unabid na kang edad na dapat 18. na magparehistro. 18 ka no arin. May 12, 2025. May 12. Or bago pa mag May 12, 18 ka na. Bago ka, oo. Yeah. Ito ang ceiling. Ito ang Kung May ceiling. 13 ka, di ka na pwede. Okay, so Tabako basta- ka pa kang 18. So, 17 years old ka ngunyan, Oo. Sir Pio. So, by May 12, ma-18 ka. Correct. di pwede na. So dapat pag 18, May birth certificate ka dapat na patunay. dara mo ito. Yes, lalo na pag 17 years old ka. Photocopy. Photocopy. Okay. So halimbawa nag-18 ka 16, pwede na. Nag-18 ka This is sa stay 16. pwede. Dapat 17 ka ngunyan. What I mean is, ma-18 ka, fet sa 16, kan Mayo. 12 po. May 12. May 12. Peksa 12 kang Mayo. Yan. Fet sa 12, 18. 18 ka na. Yes Yan. Pero nag-18 ka, fet sa 10, pwede na. Pwede. Yan. Nag-18 ka, fet sa 9, pwede na. Pwede, Yan. pwede. Okay. Yan. Nag-18 ka peksa 13. Day na pwede. Yeah, very good. Diba? Ikadua, so mabalyo. Hali ka sa Marikina, mapasiring digdi,
igo kang pigasabi na importanteng dokumento na dapat dara-dara. Dapat po, may valid ID ka showing the proof of your residence. Well. So, ang gusto sabihin po may valid ID ka na ang residence mo dyan po sa bubotohan mo. Ay, naglipat pa lang nga ako, Torni. Okay. Pero bulan pa sana ako digdi. Pero within 6 months, yaon naman po ako din. Maka-establisher na ako sa kung residency requirement. So, kay Puan po, may daradara kang di kang valid ID po, butante. Na Na magpapatunay na ikaw talaga, yaon duman, naka-star ka dyan sa barangay ninda. kataning ko ini. Yes. Madihong ko Kamigbig nag-star. ko ini. Oh. Ko ini. Aki ko ini. Yes. Pamangkin ko ini. Piday ko ini. Yaon ng unya. Pwede man. Basta makapagsumpa siya. And 3 times lang yan. Okay. 2 bisis lang iyan pwede mag-attest Okay. sa kataning niya na siya talaga butante dyan. Dahil na pwedeng pang-apat. Opo. Iba na naman na butantean. So kaibanan mong masumpa, mapatunay na tagadyang ka na, dahil kay Puan man magsumpa ito. Kay Puan kaiba mo. Sige, O, ang iba po kaya, may daradarang attestation. Kay Puan po, kaiba mo. So tabo mismo. So, tawo mismo. Then igwa ka pang saro, ano ito? Sumapat correction kan mga entries. Update status. Kay Puan may dara kang dokumentos. Yes. Kasi po, kay Puan i-clarify mo, sige na, dututan na ngayon, palitan mo na ngayon. Sala ngayon, suspilling ko, dapat ay, ingaya. Naman po kami basta makakadot-dot sa imong record, kundi kaming kausgan. So, kay Puan, may dokumento ka. Ano ini mga dokumentong ini? Birth certificate or marriage certificate or baptismal certificate, kundi nanggad, para mahiling ta kung anong tama and correct na sa imong so mga entries duman. Kami dyan, minsan sala so apelyedo, may junior palan, ang Maria palan buo, bakong MA, so birthday palan, sala so birth, so year. So, ang mga government giraray, so record mo, bako so pinalapan mo. Ang ika po ang nag-fill up kang form. So, kung nasala ka po, dapat may patunay ka na nasala ka. So, bako man unilateral na, dahil tinara mo, papapi, bagon mo ngayon, di man pwede. Okay. So, may dokumento ka. May dara akong driver's license. Pwede. Pwede ito. Pwede. Yaon na duman sa record mo Okay, yaon na. Okay, so pwede. Pilsay ID, pwede. Pwede. Kasi yaon na duman sa record mo. Okay. It will prevail Yes. over duman sa wrong entry. Na ika mismo ang Ika na. nag-fill up. So that's it. Yes. Sag ko na ng oras sa natabi. Okay, kayo po ang iklarado ta ini. Kami po, bukas hanggang alas 5. Pero dahil last day ko niyan, may cut-off po kami. So pag abot po na mga 3 o'clock, 3:30, hiniling mo po o 4:30 na nahiling mo po na dakulon pa, ililistami na poan. So po sa puro, lilistahon mi po within 30 meters na yaon sa premises mi, ililistami ang pangaran ka mga yaon dyan. So, iyan pong nalista mi, iyan lang ang may pwede mo akomodar hanggang matapos. Pag may nagdagdag, mga 4:50 nagdyan, o quarter to mga 5 minutes to 5, sorry po, Oh. sarado na. Iyo. Tabay ilistahan na po kami kan, ipalistami na poan. So, utronta, pun po kami Pebrero, Marso, Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto, Setyembre. 8 bulan. Naghalat kami. Okay. So, Sorry na. yes, more than enough time na po. So pag 4:30, madara ka ng pulgadera. Susukulin mo na. Try So, to metros. within 30 meters. Oh, yan. Duman ang Hilangoy kurit. po. Yes. Isipon ta po, ang last na nagpila dyan, ma-accommodate may mapoproseso may mga lampas alas 10 ng morning. Correct. Oh. Pagkaaga po, filing na. Iyo. Kan COC. So, Maabot na kita dyan. kahirap man. At least lang, may ano kita, may segue na, ano. Okay, di yun So, na kaya yan. puan po, Oho. aram tama na may hangganan po ang cut-off ta. Arag man kang gabos, may hangganan. So, tinawan po kamong dakulaon na, haluyo na panahon para magrehistro. So, habol pa more. Pero hanggang dyan lang po kami. Okay, so iyo na madam. Klarado na kita Sa registration. So, last day today, daing extension. Baka may ngarapot pa. Daing pong extension. Ngunya na lang pong aldaw ang pagparehistro. Ngunya na alas 8 hanggang alas 5, pero may cut-off po kami. Okay. Maboltan programa, ta dumana kita sa filing, igigilid ta na rehistro na ipaliwanag ni Attorney Maria Aurea So, hashtag ta. Yan. Bilog na Albayano Rehistrado. Yan. Ay, magay ng hashtag ko. An sa tuyang resource person ngunyan sa committee hearing, Maria Aurea Bubunaw. We will be right back. Pakalis ka nagkaperang pagirumdom. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan
Banwaan sa tong alkalde sa Banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo pa bata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padapat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap Ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banwaan kan Pulangi, kay Mayor Nonoy Kap. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade! It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. 7 healthy habits para sa High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo, at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade! It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mahigos, makinabang, madali mandulukan.
Dako lang napatunayan sa tuyang namatean. Nagpadagos ang serbisyo na pinunan. Pabuluson ang burabot ning kauswagan. Serbisyong may puso yan. J-E-S-A-P Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P Jazzy Jessup Salceda. Jazzy Jessup Salceda. Jazzy Jessup Salceda. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. 7 healthy habits para sa High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo, at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Kitang mga Bicolano, uragon, sabay-sabay manan mga kadipeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak o may kalintura, discarding uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Congressman Attorney Jill Bongalon. Aki pa nagpuuna sa pagsisirbi sa serbisyo publiko, subok ta na ini tunay na matinabangan si Attorney Jill Bongalon. Naging leader kang kabataan dahil sa sobrang higos. Abogado kang gabos basta sa matanos. Sa albay, Congressman Attorney Jill Bongalon. Attorney Jill Bongalon. Kong Jill, siya si Kong Jill. Siya na, siya si Kong Jill Bongalon. Anong asing kilig sinigang mo? Pork, Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim kinap na nasaba. Asim kinap ng pamilya. Asim kilig, gusto ko pang kumain ng sinigang na love namin. Extra rice pa! Knorr! Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi,
Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Thank you kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, finansya, tabang medikal. Thank you kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba kong Joey Salceda. Highest rating na proven ang sa tuyang congressman. Albayahet ang atang lahat kong Joey Salceda. Albay ahead ang lahat, oh. Albay ahead ang lahat, oh. Kong Joey Salceda. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Oras Pilipinas, 9:32. An oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang Lagundi. Plemex! Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Buwelta kita sa satuyang programa Senate Inquiry with our resource person, Attorney Maria Aurea Bob Bunaw. Ready, Your Honor. Yeah. Okay, next question. Yes, Your Honor. Igwang kaputan bago kita magdigdi na sa filing. May nahod dyan. Dual citizen. Yes po. Kung pwede na tabing magparehistro pa. Go ahead. Yes po, pwede magparehistro. Basta po, kaipuhan, may preba ka po na dual citizen ka. So, Philippine passport po nindo, pwede po nindo darahon. As proof of identity and your citizenship. Okay, passport lang. Pwede na po ito. Okay, so that's it. Ano, yung nag-question duman online, kung pwedeng sa dual citizen, pwede habol ka ngunyan hanggang 4:30. Dapat yaong ka na sa area, sa vicinity. Yes, kan sa indong COMELEC. Now, filing na ngunyan kan sa aga, mga kandidato for midterm elections. Enot ma'am, bago dyan igo kitang ganban? Sa January 11, election period. Gunyan, day pa? Day pa po. Day Day pa po election period. Hindi pa election period. So that's it. Day ganban. Day pa po. Okay. Now, kaso nakaaging aldaw, may interview sa Metro Manila na hiling ko mismo doon nadangog si Chairman Garcia. Attorney Erwin. George Erwin Garcia. Garcia. Hinapot siya, Mr. Chairman, ma-file na ngayon ng sertifiko di kandidatura, nag-file na, inacceptar na ka na COMELEC. Ano nga ya pwede pangayan ng mga poster, mga jingle, naglilibot, nagbuburo barangay? The categorical answer ni Chairman Garcia, pwede. Dahil pang prohibition nga yan. Including nga yan ang mga gastos ngunyan. Dahil pa nga yan covered kan COMELEC. Because ang purpose ngayon ni dangon yan is magpalista pa man sana. And bako pa sinang kandidato. Correct. Kindly expound more, tabi Attorney Bunaw. Okay po, i-picturean ta muna. Yan. Arog po kayo ni. Ang kandidato po, magiging kandidato sa start of campaign period as enunciated in Peñera versus COMELEC. Gusto po sabihin, sa start kang karapanyahan, so February 11 sa Senator and Party List, March 28 sa Congressman, Governor, Vice Governor, sangguniang Board Member, Mayor, Vice Mayor, and Councilor. Gabos po sila matuturing na kandidato sa March 28. So bago po dyan, aspirant sinda, and under nga ni Peñera case, kung ano pong pigigibon nila is a form of freedom of expression. So, gabos na mga gigibuko nila from the time na nagpalista sinda, day pa po covered ang kang Fair Election Act kung saan po pigre-regulate ang kang COMELEC sa karampanyahan. Dahil day pa man nga ni sinda kandidato, aspirant pa lang sinda. Correct. So that's very clear. Opo. So day magiging basehan ang mga aktuasyones ni dangon yan, asag ko na mag-file sinda,
sagkod na day umabot so election period, day pwedeng gibuho na basya na idemanda ta ka balgar ka na election rules, day mapopwede. Tabako pa sinang kuan Correct. kandidato. Tama po si chairman. Okay. Oo, na bako pa ng kandidato. Dahil yun po yan ang prevailing doctrine tangon yan. And that was mentioned by no less than Chairman Garcia Correct. ining Piñera case. Versus Comelec. Yan. So, magpatarpulin pa sila ko yung Dracula noon. Pero ini lang ang Oho. caveat ko. Sana po kitang mga botante, mahiling taman ini. Oho. Sa tuya na po pag-atid-atidon, grabe na ang gastos ninda. Mhm. So sana po, day po kami sa Comelec na magiginibukay ni kasi wala man pong batas na nagbabawal sa inda. Pero bilang botante, sana arong man kamo sako na mapamatsag man kita. Yes. Mapanuri man kita sa mga kandidato na dawa nga ni bakong kandidato nagpupuo na sinda. Oho. So they should be the one to first obey the law. Kasi sinda ang mga leader tayo. So Although- pagiling-hilingon po nindoan. Although That not violated Oo. but it is up to the voter, each Yan. of you, to discern these candidates if they have the moral ascendancy to us, to lead us, kung mismo sinda nagbabayular, na day pa man nga ning ipigbabayular, pero it's a form of indirect. Kasi dapat ang karapan yan sa start kang campaign period. Mhm. Okay. Pero for all legal intents and purposes, No. legal ang Expression. Expression. Freedom of expression. Okay. Sige. So iyo yan ma-file na saga. Anong oras mabukas ang Comelec? Okay, 8 o'clock to 5 o'clock po. Bukas po ang opisina me. So sa Comelec po, gabos na opisina po sa munisipyo. Ako po, klaraduhon ko, sa 3rd floor kang Capitol Annex. So kay Puan po, magbalon mo na bago magsaka, talagang mapapagal po kami. And sa Legazpi po, sa Gregorian. Diyan po sa may Gregorian Mall. basketball, 2nd floor. Okay. And sa mga respetibong Comelec offices, Alba? Sa munisipyo. Alas 7 ang bukas? Alas 8 Alas po. 8. Sundo anong oras? Alas 5 po. Petsa 1, sundo anong petsa? Petsa 8. Kaiba po di ang Sabado, October 5, Domingo, October 6. Pag abot kan petsa 8 alas 5, may extension? 4:45. 4:45? Yes. Cut na. Cut na. Day So nasa extension? premises lang, susuraton mi na naman, yun lang ang pwede mag-file. All the rest day na. So maabot pa lang. 4:45 en Yes. punto. Yes po. Sarado. Sarado. Ililista na kung sasya ng yaon dyan. Yes po. Masabihan nga ba ng alas 5? No. 4:45. Nasa guidelines po Nasa guidelines na. Yes. Kan Comelec, 4:45 p.m. Opo. October 8. Yes po. Okay, sige. Ma-file ako, pwede akong magdara nin banda, nin musiko, nin mga abogado, mga matitindi. Pwede. Dawa po sisay pwede mong iba, pero ang maximum po is tulo lang. Nakaiba mo pag-file. So, gabos pong supporters, nakihuro na ako sa Indo, na day na po kao magsakat, na day man po ako mapapasakaton. So, may kaiba lang puntulo pagsakat na matabang sa pag-file kan COC. Pero kung dakulo na po sa taas, may holding area ako sa 2nd floor para po duman sa mga maiba. Kung gusto po kon sarong linyada, ililimit man ninda ang kaiba ninda. So, usually sarong linyada ang pag nagpa-file. So, limitado po ang espasyo kang Comelec offices, lalo na sa mga munisipyo. So, may kahusgahan po kami na limitahan man po, lalo na ang kaiba nindo. Ang mga supporters po, sa luwas na lang po kamo. Dumana po kamo mag-arano kung saan kamo mahirilingan ba ko lang po sa opisina mi. Okay, so tulo ang nasa laog mismo physicalmente sana. Yes po. The candidate and The 3 companions. three. Sumali Dalawa. apat. Opo. Okay. The candidate himself or herself plus 3 companions. Yes po. Now, dahil na po ditong sulinya da sarabay-sabay. Pwede man po, as long as ma-accommodar mi. So, kaya lang. So, kaya lang i-accommodate. Kaya, Oh, may waiting area man po kami, so dahil may kayang i-accommodate. sa laog kan opisina. Sa 2nd floor. Sa Oo. waiting area, 1st floor, 2nd floor. Okay. Kundi pa nang 3rd floor. So we're talking here of provincial candidates sa Albay. Yes po. And it's congressman, governor, vice governor, sanggunian, board members. Okay. And so mga sa city, city, boda barang munisipyo arog man ka ng sistema. Yes po. Okay, now nakapag-file na ako kan COC. Halimbawa, pwede magsalida. Ngaya Voluntary habo ko na mag-gobernador. withdrawal by substitution of a political party. Oho. So, pwede po. As long as
within the period of filing of COC. Mhm. So, gusto sabihin po kaan, kung nag-file kaya ako, kasubago ang example ko, nag-file si Sir Henry na October 1, Yes. medyo mas gwapo si Sir Pio eh. So, Mhm. October 3, Oho. nag-withdraw si Sir Henry, papalitan mo, Sir Pio. Voluntamente. Voluntary. So, dapat may political party muna ka mo. Mhm. Tapos within the period, from October 1 to 8 lang, Mhm. ang pwede mag-substitute, bas voluntary. Mhm. So, pag-withdraw. Yun, okay. Sa parehong political party, Po. nagadan sa kandidato. Mhm. Paano ang pagsalida? So ito pong permanent incapacity including death Oho. and disqualification kang kandidato Oho. na pig-nominate kang political party hanggang midday of election. Okay. Kaso, kung nag-substitute duman sa nagadan, may November 15 ng ka na lang po na pwede mag-substitute para maiba ang pangalan mo sa balota. Oh. Pero after November 15, kay Puan po, kaapilyedo na. Apelyido na. Hanggang midday of election. Hanggang eleksyon. Kung dahil sinang makukuha ang kaapelyido ka nagadan, paano? Sorry na lang. Di ba? Yun po yan ang guidelines Yan tayo. ang guidance noon. Ako, iyo palang tabi. Now, anong trabaho kan Comelec? Igwa ka mo nin poder na, dahi ka na pwede. Taigwa kang mga kaso. Dahi ka pwede, may diferensya ka. Anong trabaho? Nuisance ka. Acceptar sa acceptar, kindly expound tabi. Okay. Ang trabaho po kang Comelec, turong ko is ministerial. Ano po ngaya attorney ang ministerial? Day po kaming kahusgahan, nanigaran o day akuon ang mga COC na nagpa-file sa mo kung ini kompleto, may documentary stamp, notarize. And the face of the COC, okay ini, day po kami pwedeng mag-look beyond kang mga dokumentong COC and CONA na final sa mo. So, day po kaming discretion, ministerial ang pag-ako me. So, kung may kaso ini, nuisance candidate ini, bako po yan sa Comelec offices na magdesisyon. Sa Manila poan. May pigaagian poan na proseso, petition for disqualification or petition for cancellation. So, yan pong proseso sa Comelec Manila poan pigdidesisyonan. Tapakasumitirmi po kang COC and CONA, ipopost man po ini sa website. November 8, ipopost po ini, including the CONA ha, ipopost including the tentative list dahil ang finalist po ang ma-decision kay ni ang Comelec Law Department. Okay. So, gustong sabihon, pag dyan kan kandidato, hihilingon, physicalmente, so dokumentos lang. Pag kompleto, dining discrepancies, sige ka. 5 copies po. Kompleto dokumentos, sige ka. Dahil kami pakiaram kung may kaso ka, may disqualification ka, may suspension ka, sige ka. Iyo ayan ang trabaho kang Comelec. Yes, ministerial Ministerial. Dahil ka mong poder na questionan yan. Basta, Correct. ang sa indosan ng poder, sundo sa naman sa pag-scrutinize, tama ba ining mga dokumentos? Kompleto ba ini? Kompleto ba ini? Notaryado ba ini? Ang CONA, May acceptance. Numerous acceptance. Okay. Larga. Kung may mga question, Manila ang question. Manila na po. Bako na dyan sa opisina. Bako po sa opisina mi. Okay. So, iyo po yan, tabi. Very clear. Very clear, tabi. So, dahil ganban, diretsong irinuman. Dahil pang liquor ban. Pero, may mga guidelines baga kita. May mga, resolution na ordinansa, baka may mga pinagbabawal. It will apply. May hanggang 10 o'clock yata ang mga video okay sa residential. So may mga arang Ito ang ma-apply. Bako Comelec. Okay, so kung igwa ka pang nalingawan tabi, Attorney Maria Auremolino. Paano po pag documentary stamp? Sige. Okay. Dahil ang documentary stamp, yan po sa BIR, Legazpi. Wala po sa opisina mi. Okay. Baka po, wala po kami dyan. Maako lang po kami, kumpleto naan. Naka-istampa na sa documentary stamp. Kumpleto naan. So, 30 pesos, duwa na 15 pesos kunday. Kunday nanggad na available, pwede po kamo magbayad sa Treasurer's Office. Documentary stamp. Munisipyo na 30 pesos. I-attach sa resibo. And saro lang po na pidaso. So, OR number or documentary stamp number, isusurat po sa 4 na kopya pa. 5 kopya po ang itataw sa mo.
COC. COC, ayo. yan. O pwede ko ngayon ipa-photocopy itong resibo, tig sararong kopya, pwede duman. Dahil na, isurat So- mo so lang. number So, lang. OR number naman sa other copy. So, kung pwede sa Treasurer's Office, pwede po sa ePay, sa accredited bank, Land Bank, Development Bank of the Philippines, Union Bank. May question na nagluwas kay to. Ngayon, mabayad palan ngayon mga kandidato. Sabi kan Comelec, bakuan sa Indo. Sabi ay yan. Day puan, sa BIR puan. So, sabi kan, paano nga kung di kaming nakarehistro sa BIR? Oh. Day po kan na ang Comelec, kapot. Ang BIR puan. Pero usually, sabi ko nga, ipigtataram tabaga sa boses ng Oo. kung talagang mauot mo man makatabang sa maray kang taxpayer, dapat po nagparehistro ka man sa BIR. Yun. So bako yan pig-imponer kang Comelec na magbayad ka mo ta mga kandidato ka mo, mabayad ka mong 30 documental bako. BIR ayan. BIR. Day po, yan part Kan? kang authenticity Kan kang dokumento. dokumento, Yo. yo. Bako po filing fee. Bako Wala man na, po kaming filing bakong fee. filing fee, It's part po kasi pag may documentarisan, it's authentic document. Iyan po ang Yun. nagpapaano kan sa imong dokumento. Parte yan kang pagpatatuo na ang dokumento mo legal. Rekonisido kan gobyerno. Correct. Pwedeng gamiton for all legal intents and purposes. Correct. 30 pesos documentary stamp tax. Bako mabayad sa Comelec kundi BIR. Dahil man po kami kaan. BIR. Wala pong filing fee sa mo basta Oo. klarado pong kompleto ang dokumento ninyo. And ang Comelec day nag-imponer ning prerequisite na mabayad ka bago ka magkandidato day. Dahil po. No filing fee. No filing fee. BIR ang nagakuan. BIR po. Okay, sige tabi. Kunigo ka pa tabi, Attorney Bunao, go ahead. So, klinarado ta naman sa withdrawal. Oho. Okay na po iyan. So, cancellation po. Ito po ang importante sa withdrawal. Unlike filing of COC, which is personal or through authorized representative, ang withdrawal po, personalmente na ma-file ka kay withdrawal. So, rin lang po, attorney, pwedeng authorize ka na mag-withdraw para sa imo. Pag may medical report ka na may physical incapacity ka, magduman sa opisina mi para sumpaan ang pag-withdraw mo kang kandidatura mo. So, very clear po, ang filing kang COC is personal or through authorized representative, may authority to file po na nasa form prescribed by the Comelec. Pero pag withdrawal po, kaipuhan personal po ang withdrawal. Pag di po ka mo maka-personal, dapat po may showing in a medical certificate of your physical incapacity. Okay. So, iyo masana and good luck Attorney. Yes. So, Thank gustong you. mga magparehistro may hanggang pakitang 4:30. Pero kay po ang taklarado, 8 baga po last day, Yes. tapos 8 baga is pungsoy, haramtaan sa mga Yan. brothers ta. Ang pagapudan ko, dawa, pitsa 1, pitsa 2, pitsa 3, pitsa 4, pitsa 5, pitsa 6 ka pa. Kung gusto ka kang tao, manggagana ka. Correct. So, di na po kita magpa-last day. Kung talagang pagtubod mo na manggagana ka, pag pitsa 8 ka mag-file, ang hagad ko na lang, pakihuron ko po, na ipa-check na po muna ang sa indong dokumento bago po ka po mag-file. Para klarado po, di mi po aakuon, number 1, pag di notarized, di in prescribed form, pag print mo, dapat legal size, back to back, completely filled out, and may documentary stamp na 30 pesos. Yeah. Originally signed. Okay. So, yun lang pong hilingon mo eh. Pag day po ini, day mi po aakuon. Kaya nga ni sabi ko po, ipacheck mo na nindo ang COC kung last day ka mo mag-file o before ka mo kang filing. And parumdum ko man po sa mga supporters, sa baba na lang po kita din na po sa Laugang Comelec. So, otorisado lang po na pigpili kang kandidat na aspirante po palan ang maiba. Day na pong iba. By the way, igwa na kamong necessary coordination sa law Yes, enforcement agencies. Yes, we have already coordinated with our PNP counterpart. They will amend. Ngunyan po, igwa na last day of registration, igwa man po sa filing of COC. Okay. Sige, Tab, it's nice having you, Madam Attorney Maria Aurea Bubunao. It's always a pleasure, Papa P. Comelec, Yun, ang sige. Papa P ng DCJB. Diyos maray na aldaw po sa Gabos Gararay. Gabos na albayano, dapat rehistrado. Magboroto po, dapat magparehistro muna. Last day na po niyan hanggang alas 5. Diyos Thank you mabalos so po. much. Mabuhay. Mga tugang si Attorney Maria Aurea Bubunao kan Comelec Albay. We will be right back. Pakalis kan mga pagirumdom. Gloria, ikaw ang aming pag-asa, maka-Diyos, maka-tao, hindi tayo pababayaan.
mabago pa. Sa tulong ni Kaloy Loria, sigurado una ang masa. Tunay na albayano sa Segundo Distrito, tunay na pagbabago. Kaloy Andes Loria. Ito ang dahilan kaya lamang ang may tapang, pinakalang dehado yung palalyamado. Ito ang tunay na never say die. Saya na tama tunay. Itaas ang bagay, kabarangay. Drink responsibly. Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Ano man ang atubangon ta, sigon si Shine, perming kaibahan ta. Servisyo niya na matean ta, Legazpi City feels so good. Sa betor na malalaoman ta, sigon si Sunshine Imperial. Kapos sa sektor, tinatabangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programang sanidad at sinpang salud, para sa gabos na Legazpenyo. Kung si Sunshine at your service pro, para sa gabos na Legazpenyo. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Sing along with me and Curtis! Nanghihinayang sa araw ko. Uy, friend, di mo ka move on dahil sa sipon? Magbagong Neozep Z Plus, now with zinc. Mas bilis galing sa sintomas ng sipon by 2 to 3 days versus Neozep Forte. Walang hinayang, bawi na ang araw ko. Neozep Z Plus, now with zinc. Alagang Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine maleate paracetamol plus zinc is the generic name of Neozep Z Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good. And what did mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matitra. Banuan kan Pulangi, kay Mayor Nonoy Kap. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suites Sagmin, Legazpi City near Aleco, Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco beside Siga Hospital, Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital, and now open Rabvax Masbate in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ngayong panahon ng tag-ulan, narito ang mga dapat nating tandaan upang ang ating pamilya ay handa
Alamin ang balita ukol sa panahon at mga anunsyong pangkaligtasan. Alamin ang plano ng komunidad sa pagbibigay babala at paglikas. Suriin ang bahay at kumpunihin ang mga mahina o sirang bahagi nito. Ihanda ang go bag na naglalaman ng mga pangangailangan ng pamilya. Iligtas ang mga alagang hayop sa ligtas na lugar at kapag inabisuhan ng kinauukulan, mabilis na lumika sa itinakdang evacuation center. Kapag oras na may tumama na bagyo, maging mahinahon at manatili sa loob ng bahay o evacuation center at makinig sa pinakabagong balita at taya ng panahon. Patayin ang main switch ng kuryente at valve ng tubig. Gumamit ng flashlight o emergency lamp at mag-ingat sa paggamit ng kandila o gasera. Pagkatapos naman ng bagyo, hintayin ang abiso ng kinauukulan na ligtas nang bumalik sa tahanan. Umiwas sa mga natumbang puno, nasirang gusali at linya ng kuryente at siguraduhing walang basa o nakababad na outlet o kagamitan bago buksan ang linya ng kuryente. Ang mensaheng ito ay mula sa Office of Civil Defense Regional Office 5. Maging ligtas, maging panatag, Bicolandia. Gobernador na, abogado pa, yan si Governor Grex Lagman. Dakol na programa, dakol nang naitabang sa mga paraoma. Pati sa edukasyon, dai mo maikumpara. Kung ang ururon naman sa kalamidad, sinisigurado ni Gov Lagman ang satong seguridad. Warang pinipiling edad, paghabot sa pagtabang, gabo sa iya parantay, dahil diyang nakakalamang. Supisyenteng bulong sa mga ospital, pag-asikaso kampondo sa gobyerno nasyonal. Pag-usbong kibanwa sa iya-iyang gigibuhon, mga pangako niyang dai niya bastang papakuon. Mga barangay sa iya ay urugmahon, tatao makita mo talagang si Gov mapuuton. Pamilyang Lagman, probado na ang serbisyo, may paninindugan, asin ugwaking prinsipyo. Governor Rex Lagman, tunay na padaba, may albay si Governor Rex Lagman, maaasahan. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nag-aako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps beneficiaries, asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4Ps, kaipuhan sa aplikasyonan sa inyong 4Ps ID as in latest bill. Para sa non-4Ps o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa indong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmuk na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID as in latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini, automatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kWh. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabayan ng accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-ALECO. Nagtatabang na puun baga ito, sinda kita ika ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan ako Bicol lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo asin pag-asenso, may mga scholar na nagkaigwang trabaho. Kadakol na mga naginibo, lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen asin ka hobenesan, yan ang AKP Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige na! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita! Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kito, digdi sa puso ko, madaba kong segundo distrito. Kaito pa perminang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasuro, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tao, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na serbisyo ko, ito ang totoo. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Radyo DCGB, always number one, always at your service, an oras 10:01.
Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Pinatanida ni House Deputy Majority Leader asin PBA Party List Representative Margarita Nograles ang publiko na maging maingat sa mga pigre-receiving impormasyon, lalo na piglalauman na naman ang pagdagsakan mga misinformation as in fake news sa social media. Sigun kay Nograles, nagpupuuna naman ang mga trolls sa pag-target kan mga nag-iimbestigar sa Quad Committee as in House Committee on Good Government and Public Accountability, kung saan ang nagigibo kan siring ang nagkukuanin mga internet influencers para ipakalat ang misinformation as in disinformation, mantang ang mga trolls naman ang magkukomento as in sasabihong nagtutubod sinda digdi, tangani na mapalakop as in magribok sa social media. Ginigibo ini para rautan ang kredibilidad as in mawaaranin tiwala sa mga opisyales. Mientras tanto, nagtutubod si Nograles na parte ini kan mas dakulang lakdang para ibaling ang atensyon sa totoong issue. Tinawan doon pa niya na dapat maghampang asin simbagon sa tamang forum asin da ipaggamiton ang social media kan mga sangkot sa issue. Pagirumdum ni Nograles na bako lang tiwala kan publiko, an pigraraot ka ini kundi pigpapaluya man ang mga institusyong pangdemokratiko sa nasyon. Yan ang pangalas just na bareta hali sa DCGB News Base. Ako po si Shara Melaron, marhay na aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silymarin Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta oras-oras sa DZGB. Kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asim kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na! Asim kilap, meron ka ba? Asim kilap ng pamilya. Asim kilig, gusto ko pang kumain ng sinigang na love namin. Extra rice pa! Knorr! Diyan Trinidad, tindog uwas, serbisyong dyan kita. Si Trinidad, siya matanos, siya makatao pa asin mahigos. Pagdabata ang banwaan kang uwas, kaya madyan nga magsarabay kita. Tindog uwas at ikurahaw ta, para ang dikulom ay magliwanag na. Handang iangat, banuang ginikanan, si Jan Trinidad, sasabayan kita. Si Jan Trinidad, pwedeng-pwede siya. Sa uwas, Jan Trinidad. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Sige, buwelta na kita sa programa. Dakul kitang mga developments ngunyan, both local, national, and international. Kasubago na akomodarta na mo na so COMELEC. Last day ngunyan kang registration para sa mga botantes, and sa aga na po ang pag-file man kan Certificate of Candidacies. Now, saro sa mga major concerns na igwa po nin interest na marahay ang sa tuyang mga kahimanwa sa Legazpi, development man po sa lado kan istorya politika. Daita natabi ini malilingawan, dai malilikayan, and parte kan sa tuyang trabaho sa mainstream media ang magpaabot po nin informasyon purely squarely as it is. Tanganing an sa tuyang mga botante, sa tuyang mga parantabay, informado. May mga development sa dalagan kan sa tuyang mga kandidatos digdi, saro po itong pagdesisyon
kang grupo kan ako Bicol na si abogado, Executive Director, dating Congressman Alfredo Pido Garbin Jr. iwalat na mo na o kaya mag-seek ning higher position bilang nominado ikadua sa ako Bicol Party List and mapasiring na mo na sa higher level bako na mo na digdi sa Legazpi. Para maintindihan po kan mga satuyang parantabay, dakulan nagkaka-interest ka ini, nasa linya po what happened and ano ang mga dapat na maisya niya to. Si attorney, dating Congressman Pido Garbin Jr., kan ako Bicol. Attorney Kong Pido, si Pio po kan DCGB, salamat sa oras tabi. Good morning, Pio, and good morning sa gabos na nag-aantabay. Aram ko na talagang dahol ang nagngalas, dahol ang kahapotan as in dapat masimbaganta dahil sa haloy na panahon, siguro almost 4 years, kita padagos na nagsiserve sa syudad kan Legazpi. Ako sa Executive Director of Ako Bicol, but primarily as a standard bearer kang Team APG. So, Pio, tama ka. Kita mabalik sa Kongreso as a second nominee kang Ako Bicol Party List. And sa syudad kan Legazpi talagang ang nagharapot sa tuya sa mga leaders. Pero dakula man ang kaugmahan ninda dahil ang sa tuyang isinalida iyo man ang pinagtitiwalaan kang halos mayoriya kang mga barangay digdi sa tuyang syudad. Marayang pagkatao, may kredibilidad, may integridad, and at the same time may pagmakulog as in pagsiservisyo sa tuyang mga kabarangay. Iyan tabi ng iba ang persona ni BM Cap Hisham Ismail, ang presidente ng mga liga ng mga barangay. Ayun, oho. So, primero, talagang ipinag-designar na nominado ikadua sa Ako Bicol, and then ining sa Legazpi irerender kwenta nindo kay board member Isam Ismail na yaon man giraray sa sirkulo tabi, same as you tabi Kong Pido. Well, tama. Iyan ang sa tuyang naging desisyon kasabay si Kong Joey Salceda, kasabay Congressman Saldico, ang bilog na pera sa kang Ako Bicol Party List as in Team APG. Aram mo, magabat sa sakuyang puso as in kalooban na magdesisyon na araw kay ni alagad sa nakaplipas na 2 semana. Sa muya talagang pinag-urulayan ni Kong Joey, ni Congressman Saldico, and in fact, yaon pa sa picture dyan si Speaker Martin Romualdez Rampio. When the Speaker called and talked to Kong Saldi, na kung sa kinaulay niya na magbalik na ako sa Kongreso in order to help him with the remaining 3 years sa pagiging Speaker kang House of Representatives. Talagang ito sa tuyang pinag-isipan. I accept it with a heavy heart but with an open mind, Pio. We all know na ang mga programa na mga proyekto, ayuda, those institutional programs and projects, these are all funded by the national government. And sabi ni Speaker and ni Kong Saldi, you will be better in a better situation kung ma-oversee mo as inyaon ka sa Kongreso, not only to debate on national issues, formulate legislation, but also the flow of funds, the continuous flow of funds pasisiring sa Bicol region, lalong-lalo na sa namumutan at syudad kan Legazpi. Kaya po, inacceptar ko ito. And then when I asked them, Kong Saldi, Congressman Joey Salceda, isay ang karapat-dapat na magpalit sa kuya. Dahil iba, unanimous, sinabi ninda na kumbaga suportado man ka mga lideres ka mga barangay. Okay. Now, how would you reconcile Kong Pido tibaad sa iba, yung masa, yung common tao, including the leaders within the structure, magluya ang buot. It's different gaya if Kong Pido kumpar kay BM Ismail. How would you assure them na wala, daing nawara, daining mabago? In fact, diretso, mas mapapadakula pa ang serbisyo tabi. Go ahead. As I've explained earlier, Pio, ang mga pinag-i-enjoy tang
programa, ayuda, advocacy, as in itong mga institutional programs. Sa nakalipas na 14 taon, hali iyan sa national government. And padagos sa nagbubulo sa satuyang namumuta na syudad, probinsya, as in Kabikolan. Ang sakuyang pagsakat sa panibago, o bako man panibago kundi babalikan kung pwesto, asigurasyon mang diraray na day mapupundo sa mga programa as in advocacy na pinunanta 14 years ago. Ang kakarahayan lang kay ni Tabi Pio is that duwa ang magtatabang. Susaro yaon sa Kongreso, susaro naman sa persona ni BM Hisham Ismail, mag-administrar, mag-gobiernar, tanganing sa mga programa ta, makakaabot naman sa malaylayan, lalong-lalo na sa mga kabarangay. Yaman ang expertise ni BM Hisham Ismail na kung say ang pangaturugan na ang programa, ang pag-asenso, bako sa na limitado sa sentro kang syudad kan Legazpi, kundi may waras pasisiring duman sa mga kabarangay. So, 1 + 1 kita Tabi digdi Pio equals 2 na kung sain bako lang na yaon ang satuyang presensya, kundi nadagdagan pa sa persona ni BM Hisham Ismail. Okay, that's the point na so sabi ko baga Tabi attorney kong Kasubago na mas lalong mapapahiwas and dai mauulang ang bulos kan mga mehoras na yan para po sagkod duman sa mga laylayan. Over. Well, tama ka po. Pangaturugan ni BM Hisham Ismail, pangaturugan ko man ini na ang satuyang Legazpi City Hospital magkaigwa ki sapat, supisyenteng bulong asin mga ekipahe ni makapagbulong ki mga pasyente lalong-lalo na sa mga indigent patient. Iyan sa tuyan susuportahan. Pangaturugan ta ka ito, sumaating tubig, matawan ta ki solusyon, asin sa kawaran ki tubig, duman sa sur na parte kan sa tuyang syudad, matawan ki solusyon, padagos ang pinagigibo, asin padagos nagigibohon ni BM Hisham Ismail. Pangaturugan ta na masolusyonan ang kuryente, problema ba ko sa naka mga Legazpenyo, kundi mga albayano na nagsusuprir kang paboro brownout, asin halangkaw na pagsisingil sa kuryente. Ngunyan pinagsolusyonan na kang ako Bicol Party List and padagos na susolusyonan kay iba si Kong Joey, si Kong Salde, kami sa ako Bicol Party List. Asin kay iba man ang capital city which is Legazpi City, napapamayuhan man ni BM Hisham Ismail. Dakul na problema na kinakahampang tangon yan, daradaray ni asin mga plano na ibubuhagyag, ipapahayag ni BM Hisham Ismail. Pareho po ang samuyang dalagan, pareho ang samuyang programa, pareho ang samuyang pangaturugan sa satuyang namumuta na syudad. Kaya di pa kamo maghadit. We will go hand in hand, side by side, to deliver all those promises and all those programs, solusyon na pangangaipokan sa tuyang syudad. By the way, baka maputol ang call ako ang maridayal Tabi kung Pido when no arin plano na mag-file kan COC ang grupo ni BM Hisham Ismail. Over. Well, grupo kang Team APG because they don't want to kumbagabo manggirarin dahaliw nitong Team APG. Although ang mamamayo na kay ni si PM Hisham Ismail, they intend to file po on October 8 po, on the last day of filing. Yun, last day of filing. It's gonna be Tuesday, October 8. Okay. Sige Tabi, sa imong asigurasyon sa publiko and sa makinarya, sa grupo mismo, na diretso, daing nabago, nadagdagan pangani, tanganing mas mapahiwas ang serbisyo. Go ahead po. Salamat Pio, salamat sa PBN-DCGB, ang perming partner ta sa pagpaabot ki makatotohanan asin mga marhay na programa asin bareta. Pio, I will never leave Legazpi. I just took the higher purpose in ensuring that we can deliver more and give more sa satuyang namumuta na syudad. Rest assured na kung kitangon yan dahil manakatukaw, padagos ang programa, mga proyekto para sa natuyang namumutan na syudad. Dulo pa, kung makabalik kita sa Kongreso, asin may bago kitang kapartner sa persona na BM Hisham Ismail na may integridad, ang personalidad, iyo ang pagtabang sa satuyang mga kabarangay, asin kwalipikado, asin igwang kipagbakulog sa satuyang mga syudadano di sa satuyang syudad. So, di tabi
Yan, medyo na ipadagos ta duma na sa concluding statement nasa concluding statement na go ahead Hello? go ahead Pio? go ahead. So Pio, sa siring kang nasabi ko, di kita naghali. Alagad padagos kita magtatrabaho, magsiservisyo para sa tuyang namumutan ng mga syudadano. Kasabay ng unyan, si BM Hisham Ismail, as in bilog na persa, sa Bicol Party List, kangangat sa lahat, as in serbisyo ko. Salamat tabi, and Marinaldo po. Thank you so much. Salamat. BBN DCGB. Salamat tabi. Thank you so much. Mga tugang si Executive Director, Attorney Congressman Pido Garbin Jr. kanako Bicol Party List. And with that tabi, yung masano, napo nanta na Chief Tech Ramira, bago kita magpaaram, uni po ang setup mo niyan sa Albay, Si Congressman Joey, aram na kan gabos tabi, diretso sa iyang pag-aspirar gobernador. Igwa na siyang Certificate of Nomination and Acceptance, CONA, sa partido ni Speaker Martin Romualdez, yung Lakas CMD. Tama Yan. Gobernador siya. Ang sa iyang magiging katandem si Farida Diday Co bilang vice-gobernador. Ang sa iyang kongresista digdi sa 2nd District si Christopher Co. Sa 3rd District si Adrian Salceda. 1st District si Jill Bongalon, Congressman Attorney Jill Bongalon kanako Bicol. Now, that's more or less yung linyada ni Congressman Joey. Sa daraga na unambitan niya kan magkaistoryahan kami, it's gonna be yung agom ni Mayor Awin Baldo sa pagka-alkalde. Si now acting Mayor John G. Hausian, buwelta siya sa pagiging vice-alkalde. And sa iba pang mga munisipyos, taod-taod na lang, and this coming days, iistorya ko tabi sa inyo. Sa grupo yan ni Congressman Joey. Now, sa grupo naman ni Congressman ni Gobernador Grex Lagman, nakahuron taman, diretso siya sa pagka-gobernador. And ang naunambitan niya, he will be under the Partido Federal ng Pilipinas. So, partido ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Ang sa iyang board member sa 1st District is si now kinatawan Attorney Sheena Marie Onrubia de la Cruz. And so incumbent City Councilor Attorney Gio Ong Bongao. Igwang saro pang pinagkukonsiderar siya, although ini po salado man kan personang unambitan ta si Vice Mayor Nes San Pablo kan Tabaco City. Saro yan sa pinagkukonsiderar, as I have speak and talked with the Governor Grex Lagman through phone. Saro sa pinagkukonsiderar niya na isasabay sa pagka-kinatawan 1st District si Vice Mayor Nestor San Pablo, nangunyan nga ni nagsisilibrar kan sa iyang kumpleanyo. Happy birthday kay Vice Mayor Nes San Pablo tabi. Hali personalmente sa sakuya sa imong amigo. Birthday ngunyan ni Vice Mayor Nestor San Pablo kan Tabaco City. Saro siya sa pinagkukonsiderar ni Governor Grex na makasabay sa linyada. Now, sa ibang mga kasabay niya, including sa kinatawan 2nd and 3rd District, dai pang naunambitan ng gobernador. Governor Grex. Tan sabi niya, ma-file, parang siyang unan ma-file, and along the way, dispes na magkakaigwanin alyansya, and saro sa mga pinagkukonsiderar niya nga ni, na igwa na siyang naunambitan na pwedeng maging vice-gobernador. Pero dahil pakitapigtawan ng prerogative to divulge itabi on air. Basta may naunambitan na siya na pwedeng maging kasabay niya na pinag-adala na magiging vice-gobernador. Now, sa lado naman ni dating Governor Grex, dating Governor Noel, andangog niya to, ma-file sinda
comes October 3. Governor man giraray si dating Governor Ruel and si Mayor G sa Legazpi man giraray. And by that time, makakasabay man sa pag-file kan sa iyang Certificate of Candidacy ining si Caloy Andes Loria sa pagka-second district representative kan Albay. That's gonna be October 3. Ano po? So yan, more or less, sa level na tabi. Now, sa Ligao City, tabi, nakahuruntaman si dating Governor Albichara. And it was confirmed by no less than through phone ni Governor Albichara kan makahurunta na ididiretso niya na ining pagpakandidato kay City Councilor top notcher Albert Bichara as mayor kan Ligao. Iyon na nga idiretso ko naman sa nga MPO and ako ngaya masuporta na sana. Pahingalo mo na sa politika ngaya ako to dispel ngaya any political rumors sa Ligao City na tibaan nga magdalagan ako sa ano pa man na pwesto day ngaya. Makonsentrar ngaya ako sa pagtabang, pag-alalay, pag-groom, digdi, pag-develop ngaya kay Albert. Diretso ngaya siya sa pagka-alkalde kan Ligao City. Ako ngaya dae itara mo nga dae na ngaya to dispel all political rumors. Makonsentrar ngaya ako digdi sa sakuyang aki kay Albert na Bichara diyan sa Ligao City as mayor. Ang vice mayor niya diyan ni Albert, sabi ni dating Governor Al sa grupo ninda, is now kinatawan Jasem Palmiano. Kinatawan Jasem Palmiano. Magiging katandem ni Albert na Bichara. Okay? Now, sa pagkakongresista naman sa 3rd District, ang naunang bitan man ni Governor Grex kana makahurunta, it will be ngaya si Didi ang sa kuyang magiging kasabay-sabay dyan. Sa halangkaw na porsyento, si Didi, Congressman Didi Cabredo. And sa Ligao naman ngaya, halangkaw ang porsentahe, it will be Mayor Itay Nando Gonzales. Iyo man ang samuya ngaya dyan akuan na nahihiling na alyansa ngaya, sabi ni Governor Grex na lagman. So, it will be very interesting enough, tabi, sa 3rd District of Albay and lalo na sa Ligao City. Remember baga, ining si Governor Grex, buda si Governor Bichara, kan nakaagi, magkaalyado ini. Gobernador baga si Alcaytubi, si gobernador niya si Grex, kasabay-sabay patingani baga sa pagkampanya, sindang magkairiba. Now, if it will be the case na ang alyansa na niya ni Governor Grex kay Itay Nando Gonzales and kay Congressman Didi, siyempre mapapalaban sa kalaban man Itay Nando, so aki ni Governor Albichara dati, so aki si Albert. Talagang ang politika in an instant binakambyada. So yan tabi. Ang mga nagkakakoran niya to na informasyones na more or less tabi. Expect nindo yan na arog na kan ang political scenario, linyada kan mga darakulang politikong iyan dyan, digdi sa probinsya ng Albay tabi. Sa nakahurong ko man si Mayor Vic Perete, diretso man ngaya ako tabi piyo. Digdi sa Daraga. Si dating alkalde Vic Perete, diretso ngaya kaipuhan man ngaya siguro na ipagpadagos tama ng pagserbi buda so sa tuya man na grupo ngaya, sabi ni grupo mi man ngaya digdi, sabi ni dating Mayor Vic Perete, iyo man ngaya ang gusto, ang tawo iyo man ngaya na so nagtitiwala man idiretso man ngaya tabi. So iyo po yan in a nutshell ang dalagan digdi sa probinsya nin Albay. So yan. And itong sa salida ni BM Hisam Ismail, Kap Hisam Ismail kay Congressman Pido as mayor aspirant, na-explicar na po yan ni dating Congressman Attorney Pido Garbin Jr. kan ako Bicol. That's it na tabi So yan, dakul pa kita na mga i-istorya tabi sa Indo.
as we go along digdi po sa programang Tingog Kanbanuan. Mag-antabay lang kamo on a daily basis tabi. 9 to 10:30. Sa pangarang kabilog na tropa. Salamat kan sa idong pag-antabay. Masunod tulo si News Director Mardela day maghali. Ako man po si Pio Fernandez. Pio Fernandez. Tingog Kanbanwaan. Sa indong